Iziphumo zakutshanje ziveza kuba amanzi kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay awakulungelanga ukuselwa ngabantu. Kwingxelo ekhutshwe ngulomasipala uthi imbalela ijongene nolomasipala kunye nomthamo osezantsi wamanzi kumadama alomasipala kunegalelo elikhulu kule ngxaki yamanzi. Abahlali bakulomasipala bayabongozwa ukuba bawabilise amanzi phambi kokuba bawasele. Ukanti abanye abahlali bathi kudala bayinika ingqwalasela ukuhla komgangatho wamanzi kulomasipala. Lamanzi anento ngathi zintshela phangakuyo emanzini phangaphakathi yabo. Ngoko xa sifuniseka basiyawasela amanzi siba nesisu, funiseka kuba unesisu sihambisayo yabo. Ngengoko kule nto uba umasipala esithi ke ngoku kufuneka siwabhoyile iyasibetha ke ngoku loo nto leyo akho indaba yombane. Abantu bayagula bafumanyana zizisu kangoba mna nomyeni nami besike sayifumana loo ngxaki asinayo enye option funeke sitye kwawona. Ukanti lomasipala ombaxa iNelson Mandela Bay khange ufune ukuthetha neliziko losasazo ngale ngxaki yamanzi.